Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Choyamba tipepese mwina mauwo nkukalanga asintha chifukwa cha nyengo mphepo zifuwa muti khululukire kumabola inuyo mutolemo zimene zikuyankhulidwazo mamvekedwe amauwo tatengani mwasewu kumungodziwa zonena kuti Limpopo FM ndi Comrade Ntanywa programu icho ya nkhanga saona. Muli bwanji a Ephraim Chivunde amene munapasidwa utenga ndi a president kuti mpite nawo kwa achaima. Mwadzuka bwanji. President amene ali wabodza amene akukhulupirira kuyendesa dziko angakhale kuyendesa chipanicho ndi mabodza okhaokha kufuna kuwaumbanisa anthu zonsetu zili mpulogalamu ija ya nkhanga saona. Muli bwanji akondwani na nkhumwa, muli bwanji akondwani na nkhumwa. Akuti koma ndi ng'alulatu, ng'alula ukang'alula uziwe zonoti nawenso ng'alulidwa. Limpopo FM with Comrade Ntanywa. Akuti anayankhula kuti ang'alula kulilongwe. Ng'alulani naluso mung'alulidwa. Chifukwa kwasala kuti ndonena kuti ndi game yake ndi 50-50 kung'alula nawenso kung'alulidwa. Basi tizipanga chochote. Akuti sakumvesa satera bwanji Comrade Ntanywa kukhala ndi audio imene ndimayankhula kutero kuno akuti akupita ku Airtel. Akuti akupita ku Airtel kuti akafufuze kodi munthu amene wandipanga haki ndi ndani. Aboma atu ndi amene akuziwa kupanga haki zinthu. Aboma ndi amene akumahakatu manambala. Ndesa kumaziwa zonoti akaichita haki nambalayo aipanga haki mola kuika ndezonse zimene ziti zizilowa mmenemo zizafikira anthu ena. Programu yanga ndikupangira kucha timati ku Mozambiki ku Maputo ndikumene ndili sopano monga nyamata woyendayenda pano ndili Mozambiki ndili Maputo ondifuna mundipeza ku Maputo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM ndemo mumvese dobadoba wina uyu Kenny Nsonda nayeso ndi dobadoba nayeso akuenderanso enoti atatola ko chikwama kwe MCP alumbani muli nawo. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Bwananga ndati mfanko mangani boys wamene pano lero ndi mangani men. Ine mwandiseketsa mpaka foni tukugwa mmanja tukugwera pasi ndeina duka.
Sio ngoda gari kwa. Kabina akuchira mafuta matraka nyamara apita akapange chizo. Aina kumaniseketsa mpaka foni kuchoka mmanyo kwera pasi ndokudukira kwa mpokoo. Sisi awele mangani ndiye mkuleni mkulwani. Muri bwanja bwana anga akulu kwambiri. No mundu wabwino inshallah moyo ulipo. Okay. Chachukuru masiku ano ndi moyo. Nkana ndimene ndipo. Kumano tiramapuma chonchi kumadzuka aida kutibino ka kwene kwa zukulu angali bwa. Kuna zukulu onse ndi ana onse banja lonse kunitili bwino ndithu. Kunyadira na imwe ndithu ngothokoza Mulungu basi. Kunyadira na imwe ndithu. Kuona wachikulire kumuona mafoto akungomwaza pene akungopeza kapena pali pose wandika nekugeta mikango ndikuti apa ndewa basi to apa chala cha Mulungu chikaloza pali bwino aliyesa mina ndibora ayamara ku state house aonjeza bwanyi mafoto kuchoka state house it. Zona I'm telling you mafoto ku state house mbona fika pena kwa zone tia makosa na mundi kutekesa. Kumana mwena ayiko na mwende mafoto ndi amwazidwa mumagrupu abwana akenso pakafika kukoma kugitira mikango kweni chonchi basi nditandala mura ababa ndikubango chita kunyosola koma ndikutumizeni zonse tumizani zonse mwene basi mafika hapo amwe nditumizira mpezi. Chala cha Mulungu chikaloza tole mpezi simagwira ntchito. You can say that again inshallah. Chala cha Mulungu chikaloza tole mpezi kutumiza kwa na 20 pakamozi simagwira ntchito. Sono okuje ni kuja matsiwa ino atsogomenezi makhala presidential protocol. Ngati ulibe ulilo kuchipani kapena ngati ulibe ulilo ku state house. Sitting plan sama kuchita ikudi yayi. Sizingateke nangasi amaona ndi opposition kuchibani level yako izona zime wina asa kudziwa zime suchama nguta zakalina apa olupanzire paja amaona ndi opposition kuchibani kapena mbuma kumaifa amwe nisonana ndibanga kawo. Alibana nauza kusiteta usona ni mlendo waide mpaka na zampasa ulindo azikhala kumbule kwa ine. Amweni ine mwikuda bwanazo supana wewe zakhala bwanji pamenepa sikuenda bwanji kweni abwana ndipona do no access mulipelekisa no iwe network connections. Network failure. Panabwera wina apa ndifoni yake ndenda ngondula. Okay. Ndozi access mulipelekisa te. Kuma mwene. Altira, modi filma khadu state house amwe. Makambala state house usata chibani. Ma usukala bwanyi maponda pati kweni na bwana. Ya maduwa mukupangawo. Komada yamwe cha Mulungu chikaloza mwene kile mukapepelera cha ntundu maduwa wa imene mangani ni maduwa mukupangawo. Umafika ngati yesa kufusa. La? Amwe mangani. Alo imene akulu. Ndikumva. Yangulira ndikuyenda ndire. Makasema kale pena pake kuje ni kuchani ku Capital Hill. Ndio nangu tuko mimi mofisa una wake makasema kale. Okay. Koma mwene Mulungu akaikapo dzanja wina ulatembelere limakhala litsoso. Tembelero limakhala dalitso. Tembelero limakhala lino uwonjezera ndaliso. Amwe limazabwela ngati dalitso amwene. Nukuza ndichifi. Koma bwana tumene pa bwana na mwene oloya matata yoka amwene. Amwene singapita kwa umene kuche ndikubwera kuulira amwe no briefcase sizingateke.
Mwene ya madada mwene ya bando yoka bwana. Ya bwana ya bando yoka. Manga ndesi mukakhulupirira mwene kuti ife tikudikira maduwa kuti nanga sifu lake maziwa chimene chichitika kumene kuchako. Kulake anthu amene achausa amadala ndi mfu wapempha. Oh yeah. President aliso kumpempha amadala nawe kumoma mpasano action clear aziwa kuti naweso ndio mpombo funa kudya. Zone zimenezo. Mwene sesa soko. Zone ko basi. Sono sili munamenya mfanye kumene kuchi. Ina nazo kuti kule mposi ndalama sigwira. Kupa certain million 20 million watala nawe sigwira, that's nothing. Choncho kumene. Kwa ndivezi mtu ma opportunities ndizina. Kuti uzipeza. Uzitamanga weka. Ngimene that's the best you can do. Matipeza opportunity kumene kumatipezera. Hayi ku Sesa soko. Zone ko basi. Sono sili munamenya mfanye kumene kuchi. Ina nazo kuti kule mposi ndalama sigwira. Kupa certain million 20 million watala nawe sigwira, that's nothing. Choncho kumene. Kwa ndivezi mtu ma opportunities ndizina. Kuti uzipeza. Uzitamanga weka. Ngimene that's the best you can do. Matipeza opportunity kumene kumatipezera. Hayi ku tidaka kunka. Kumati musandisekere kunjaka. Hayi 2 minutes. Okay, sure. Ndine wa Central Region. Kaiwo wakusanga mori munhu akasanga wale nduti mwadzi wa munthu uzigwetsera basi anthu azivulala magari moro mujaphwanyira muja magari moro aja ndaboma kapena ndiya munthu aliyese pamene pajadarutsa ndalama zake kugula gari moto zimene zimayambitsa nkhondo maiko enawa ndi zinthu ngati zimene zizi olo anthu awapanga makani akungopanga makani audziwa chani amayenda amene akupanga makani wanongoti phathalala pamene adakhalapo odalira kuti chabwera abe awaganizire awapatse akapandopanga ganyo oti ateme anthu ndiye kuti sakadya kunyumba kwawo ndi amene amapanga zimene zosowa zochita malo malimbikira nthawi imene apita kumeneko ndayoti apange zinthu zoti ziwathandize pakhomo pawo nawo sagule yawo galimoto akate mazi awo maphwanyira magalimoto amene amapanga zimenezi anthu azemu zawo ndithu miti yawo yoganiza awidzira galimoto amene imavulira kuti munthu uigula olo panopa ineyo ulamuliro huolo galimoto sinagule magalimoto onse amene ndili nawo anthawi ya DPP komanso sinagule kuti ndigula nthawi imeneyi magalimoto amagulika bwino osati panopa magalimoto adula ndaifeso zikutibwereka magalimoto mudaphwanyaja kutibwereka chimodzimodzi utenga galimoto yanga munthu kuti andiphwanyire izowawa imwe musekerera kuti adachita bwino fanya kuti mulibe simudziwatengo galimoto fa munthu oganiza sangalankhule zimene mulankhulazo mumabisala sife okaokhala anachoka kuti mpaka nazika phwanya amene amapanga zimene zijazo mmarumaja ni mbuli zoti sizidziwa galimoto kuti munthu agule galimoto amabva uwawa kotani kapena uwandiramo umaveka bwanji ndozolowera maganyu kuti abere anthu basi ndekuti nonse akongeresi ndinambava ndinakuba ndino chipani cha magazi chakupha tikamakuwuzani kunena kuti anthu enawa ndi mapolitician amene
sangatumikire dziko la Malawi. Cholinga chawo nchonoti nawonso angufuna angonkolopola munthu. Mwamva to abambukeni nsonda nawo akuyankhulanso zawonso. Limpopo FM with Comrade Tanywa. Akuti kunali chinamwali dzulo kumasintha ku ground kunali chinamwali. Tinanena Malawi kunena kuti kumene kuchako sikungapiteko achina Dala Kadula achina ndani kuti azika agenda anthu ndi miyala osatheka. Chipani cha Anankhumwa ndi cha MCP takhala tikukamba zimenezo. Umbonitu muli nawo muone posachedwa pompa kubweratu msonkhano wa zipani zina kumeneko nde muzaone mmene zizachitikire. Apa mauta ajawata nanena Tanywa ajatu kuti muone misonkhano munosonkhano wanankhumwa simonako Nsundwe Barracks, simonako Zinyawo, simonako Azikwanje. Mwaona ndanthu amodzi tawo lero ndiwo achita kuonekeratu. Tiyeni kuti mawa chonchi pachitike msonkhano mukapeza kuti kuwo msonkhano wa fodolo wa DPP olo wa UDF akusokoneza achita kuonekeratu zisirudi. Ananena ati zoona ucheni bwana Tanywa kuti ayi muona muzaona zomwe zachitike ndendi izukuoneka da basi. Exactly. Nsundwe boys kulibe anyamata ena kaduwa sana oneke kumeneku kwangoneka anyamata basi ogulisa titobwa. Koma akuti mamuna nzako mpachulu malinga nawo utakwerapo ndi zimene zikuchitika mu dziko la Malawi pamene anthu akunena kuti tinsake wakuti nawonso akusakidwa nde ma audios iwo alipo tu angakhale awamkuluyo ma audios alipo zisakani tizisakana ife tizikusakani through network basi inu muzitisaka muzituma anthu mwaono ngakhale 90 miliyoni yoti muzasaka Tanywa ya tamenecha pacha munayika deadline ya Juni kumapeto kwa Juni mukhala onse wabakiri mutampeza Tanywa mutampeza ndeti tizikanganirana ife pa network ipa wina akati te wina azobatani mwamba wina akati bwatani mmozi wina mwamba ndendi kuti ndiri Mozambiki mu Maputo ondifuna mundipeza kumeneko. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Ngani ya ikulu ngani ndionena kuti a president anatuma a Ephraim Chivundi kuti apite kwa abambo Chaima Banda kuti akawauze kuti asapikisane nawo pa unduna asapikisane nawo pa udindo osati unduna asapikisane nawo pa udindo wa ujeno secretary iwo afase chimene akufuna atamangise a Prisi Kapondanggaga achose ntchito ku State House ngati chief of staff nde ayikapo iwowo Chaima Banda nde Chaima Banda anafusa Chivundi kunena kuti kodi president wakutumani iye alibe telefoni namba yanga bwanji osandiimbira ndikundiuza zimene akutumanizi nde ndikuti zinaliko tu kumeneko. Limpopo FM with Comrade Tanywa. Ndikuti
anapitirira tu achivunde aliyayi abwana wanso andiuza zonena kuti kutero kumande likubwerali inuyo nde kuti akugulirani galimoto TX kuchoka ku Toyota Malawi. Utenga umene anapasidwa achivunde ndipo anauzanso kunena kuti mulandira ndalama zanu kuchokera siku limene munachosedwa unduna kuzafika pano. Komano uwu wa general secretary abwanawa akunena kuti musautani umenewo musaulowerere iyayi inu mungokhala phe ndalama zanu zonse kuchokera siku limene anakuyimisani udindo wa uministala. Amalawi achivunde akanakhala kuti anadziwa sakanapitako achoka kumenekoko kunyumba kwa achaimabanda chothawa ndipo anakalipiridwa ndipo anauzidwa kuti kodi president iyo kodi alibe telefoni namba yanga yonoti akanatha kundiimbira koma kukutumizani inuyo. Kodi a president iyo ndi chifukwa chani akupanga zimenezi? Munthu wokhala mtsogoleri. Lero president yomweyo wauza achimwendo banda kuti asira udindo wa president. President yomweyo akukauza achithyola kuti inu ndamene ndikufuna mukhale general secretary komanso ndizakusirani upresident. President yomweyo akukauza asamukandodo kunena kuti udindo wa president ndikusirani. Izi ndi zimene akhala akupanga ali ku Assemblies of God. Kumangomuza wina aliyense kuti ine ndikamachoka. A president iwa pena pake samazipasa ulemu chifukwa chonena kuti amapita kose alowera uku kumuza uyu zakuti alowera uku kuli zakuti. Ndi a president omwewa atenga ndalama kumpasa mkaka kuti azipanga kampeni yonena kuti iyeyo akhale general secretary. Ankaka anali ku Ntchisi ndi kudowa kumene anakafika mpaka powagwadira anthu kunena kuti chonde mundikhululukire, ndipo zambiri zikamachitika ku maofesiku ine sindimaziwa akupangisa ndi Mai Colin Zamba kutoko kuti mangoona zinthu zina zachitika. Mpofo Comrade Tajwa. Chikuti a president omwewo anandiuzaso ine chaimabanda kuti andisiranso upresident. Kodi upresident iwu asira anthu angati muzipanimu? Chifukwa wina aliyense chimene akumuuza ndichonena kuti ndikusira upresident. Kodi cholinga chawo ndi chani? Ndetu upresident iwu asira chaimabanda, upresident iwu asira Hoankaka, upresident iwu asira chimwendo, upresident iwu asira achithyola. Mpaka ankaka kumauza anthu ku Ntchisi kunena kuti chithyola twali ndi ndalama zambiri. Mwamba kuziwana. Mmasuleni Edward Kamanjeyo tummasuleni Edward Kambanjeyo ngati nokha mukuziwa zonena kuti achithyola ali ndi makobiri nokha mukuyankhula ndi pakamwa ku Ntchisuko mwaziyankhula mtsogoleri wanji womangwana mizanthu kulamulira dziko ndi kunama kokha nde wina nkumanena kuti mpaka 2030 nde anthu atamwalira m'Malawi moto. Limpopo FM ndi Comrade Tajwa.
chipani cha MCP muli makangano opya anthu mpaka kukayikirana zitumwa ku parliamenti ali ndani akomuleni ndikuti achityola mpaka kuyikiridwa chitumwa pasi pa mpando udindo wa ujeno sekretari iyayi ndithu muli mafuta a nkhumba kuli kunona apresidenti chimene akuafunira ankaka kuti akhalebe general secretary ndikuti zoyipa zimene zakhala zikuchitika zisaululike komatu nkhani ndionena kuti china chilichonse chikhala chikuululisidwa ndipo amalawi tiziziwe palibe kuthawa ndiri Mphepo FM aliko ndi mchifuwa mmasekeredwe ndemwina president wosaziwa tufuna tingoaziwisa zinthu zimene atipangira ife amalawi chilowereni mboma zinthu zimene atipangira chilowereni mboma mwina samaziziwa koma aziziwe. President Lazarus Chakwera, a preacher-turned-politician, won power in 2020, promising to fight corruption and bring prosperity. After 4 years of his presidency, it is becoming evident that Chakwera's tenure had been marred by major failures: high inflation, corruption, forex shortages, hunger, and youth unemployment. He promised job creation to 1 million youths, but his administration failed to implement policies to stimulate the economy. Chakwera promised Canaan and deliver Malawi from systematic poverty, tribalism, and corruption. However, for years down the line, nothing much has changed, and the campaign promises have been thrown into the dustbin. The cost of living has gone extremely high. $1 sugar during APM is now at $3. $28 fertilizer bag is now at $60. The kwacha is depreciating against major currencies. November 2023, for example, President devalued the kwacha 44% against the dollar. Cooking oil is beyond the reach of ordinary folk. During APM regime, 2 liter was at $1, now $5. To make matters worse, the energy regulator, MERA, adjusted the prices of fuel, sending the prices of goods skyrocketing. $14 bag of maize during APM regime is now at $30. First, it was the bloated cabinet filled with family members. $3.5 million COVID gate. Presidential aid smuggling $54 million without cabinet approval. The Nokpa scandal when government award contracts to bogus companies like edX, Augusta, and Came Oil. In return, these companies are sending huge amounts of cash in offshore accounts of Nick Chakwera. Moses Kumbi is president cousin and owner of Sheba Oil Gas Limited. He was the man at the center of $430,000 fertilizer scandal between Malawi government and Barakat Butchery of Britain. Minister of Finance is also corrupt. He bought 20 luxurious cars. This man is getting $2,800 salary per month, but he bought 20 cars costing $30,000 each. Simplex Banda had also bought 16 houses worth 5 billion kwacha in total. Where did he got all the money in a period of 3 years? Local government minister Richard Banda built 29 mansions, a hotel in Salima, a farm, and bought 24 cars. 4 years ago, he was struggling to buy a pair of shoes, but now a billionaire. World Bank report of 2024 found that 90% of Malawians are depressed due to worsening poverty. But president, relatives, and ministers are stealing money in government coffers. 2/3 of the population lives below poverty line of $2 per day. On the other side, officials are becoming strange billionaires. kutiuza zonena kuti Chakwera delivers zonse zimene wapanga
zokhuzana ndi kuba. Amalawi tisekerere zimenezi. Mawu amene amayankhula achilima dziko lindiratu palibe kuopsezana. Inenso ndifuna ndibwereze kunena kuti dziko lindiratu palibe kuopsezana. Akeni zikhale ng'oma palibe kusakana-sakana. Mukapitiriza akeni zikhale ng'oma zolimbana ndine, nanenso ndibweresanso ma audio ziso anu kuti amalawiso aziwe. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Ndendi kuti programu hii ndikuipangira mkatikati mu mzinda uja wa Maputo ku Mozambiki. Amena jambulisa zituzi zambiri ndi azungu ndiye chakwera. Nthawi zonse akapita kunja amaonesesa kuti ajambulise nakula boma akumeneko. Kumafunso nkuma kodi akapita kunjako amabwera ndi chani chopindula. President aliyense akapanga chitukuko mdziko siuti ndalama zimachokera mthumba mwake, ndi misonkho ya Malawi. Komabe palatsogoleri ena amene amatenga misonkhoyo ndi kumakapangira zitukuko za kunyumba kwawo. Akuluakulu, kodi kuyambira 2020 kudzafika lero chakwera wapanga chani chooneka mdziko muno? Angokhalira ma excuse, ma speech, komanso ma verse mu Bible. Pamene anali leader of opposition anali patsogolo kudzudzula boma la Mutharika, ankatiuza kuti palibe chimene DPP inapanga. Koma tikapita ku Kalonga, Mutharika anamanga Songwe Road, Kalonga Stadium, ngakhalenso Ngala Technical College. Kodi pa zaka 4 zimene walamulira chakwera wamangako chani ku Kalonga? Rumpi Stadium, Mlowe Road, Rumpi Teachers College, komanso sewochoka kunjakwa mpaka ku Livingstonia anapanga ndi pizza. Kodi chakwera wapanga chani ku Rumpi? Sewanthalire chitukuko cha madzi, Kasama Technical College ndi zina mwa zitukuko za Mutharika kumachitipa. Nkatabe Market, Nkatabe Bus Depot, Nkatabe Road, chipatala komanso jeti anapanga ndi DPP. Kodi MCP yapanga chani ku Nkatabe choposa kusankha zikhale ng'oma ngati nduna? Mbuyomu kunali hala ankatiuza kuti DPP sinapange chilichonse ku Mzimba. Kodi nanga lero MCP yapanga chani pa zaka 4? Ensen Hoankaka ankauza anthu aku Central Region kunena kuti DPP ndi chipani cha Sango chimakondera kumwera. Ndiye tapita ndikulowa mukaone zitukuko za IPM. Sewochoka ku Chezi mpaka paboma, sewochoka ku Nshisi mpaka kudowa, mponera Rural Growth Center, Mage Summit, Nshisi Community Ground, Marumo Rural Growth Center, Sewankhusi, Nshisi Skills Development Center. Zonsezi anapanga ndi Mutharika. Kodi chakwera wapanga chani kumene ku zaka 4? Pamene Tosa Alliance ikulepera kutukula Mchinji, Mutharika payekha anamanga Mchinji Teachers College, Sewakawere ukafika ku Mkanda, Kapondo Technical College, Mkanda Rural Growth Center, sewochoka kwa Asante mpaka kwa Chakwera ku Kasiya.
Kasumbu Stadium, Salima Sugar Factory, Salima Textile Company, Nkona Bus Depot, Komaso Siwocho Kababoma, Pankona Koda, Nukafia Kunkufi, Anamanga ni Mutalika. Kodi Jawera, Wabanga Chani Kumadiameniwa, Pazaka Fall. Ndikunazo sezi ifanywa na kuti. Nthawi zambiri ndikamena kuti chakwera waipera. Ena amana kuti ayi mukukondera. Iniyo masakota IPM. Ndi apa ndikukuyerekezerani, ndikutulirani zilikuko zimene Mutalika anapanga kumadera anu. Ndiye muyerekezeri zilikuko zimene chakwera wapanga kumene koko. Ngakhale ma secondary school amene akumangidwa panopa ndi vision ya DPP. Ubale wabwino umene alipo pakati pa Mutalika ndi Donald Trump ndi zimene zinachititsa kuti Malawi ilandire ma secondary school oposa 250. That was 2019. Kodi awawa tiyambire kupita kunja akabwera kuti chani cholozeka zimene tinazona za phindu zochokera kunja zimene chakwera anabweretsa Reaching Foundation kugulitsa kabolo ku Israel madobadoba komanso 44% devaluation. Mukapita boma lililonse kumalawi kuno ngakhale kulikoma mukapeza zitukuko za Mutalika pamene chakwera chimene anthu akuona mwa iye ndi njala komanso kukwera kwa zinthu. Kubalaka ngati kuli chitukuko chachakwera ndi Lucius Banda anamusankha kukhala advisor. Koma kungoyambira Kwisa Road, Sewambera, komanso Kwisa Hospital amene amanga ndi Mutalika. Mangochi Technical College, Mangochi Stadium, Sewocho Kaliwonde mpaka Maboma, komanso Mark Berulo Growth Center, TPP ndimene amanga. Ndikukumbukira chakwera naonjeza kampani yopanga juice wa Somba, Chilembere Airport, Mangochi City, ngakhale so kampani yopanga tin fish. Lero kuti mupite ku Mangochi simungapeze zimenezi kulibe ngakhale chimodzi. Mu nthawi yake Peter Mutalika anapeza ndalama zomangira sewu kuchoka ku Lilangwe mpaka ku Machinga. So Limpopo FM ndikuti remember me kaya inu muzakumbukira ndi chani akuti lozani zanuzo. Mulani ndine pa Limpopo FM kuchokera mu mzinda uja wa Maputo. This is Comrade Ntanywa tikateronso tikumana nthawina muzigawo zina ndi bazungulira kaye ndione Maputoyi kuti ikuoneka bwanji ndikateronso ndikufunireni zabwino zonse Malawi konse kumene muli ndikuti ku State House kuja kwayikidwa asilikali kuja ndezi kungovumbulukatu mwina asilikali wachokeko mwina nkubwera akangwingwi kumeneko mpamene tisiye kumva zokumvaiva komanso ndakayika ndikatero ndapira. Wandering up and down the streets of Soweto, no place to call my home. I tried to find you many years ago, but the woman you married to was not true.